Иштта и лазонна кхоьруш, кӀеда-мерза схьаоьцур ду элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза масал далийра. И хӀун масал дара хьуна аьлча, ахь хи молуш хила йолуш йолу хӀума, цуьнан чуьра тӀаьххьара тӀадам меллаша ара муха болу, эцу кепара иштта паргӀата, иштта схьадоккхур ду цуьнан аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна иза. Дала шен къинхетам бо дуьнен чохь а шех кхер хила болуш болу шен лайшех. Цул тӀаьхьа иза оцу ялсаманен чу деана хила долуш долу ву, и цунах и марчо а хьарчадой, ялсаманен чуьра хаза хьажа йогӀу ма а тухий, тӀаккха и стигала хьаладоккху, эццахь севцаш дара вай. Юха хӀинца малайкаша иштта кечвой, и хаза хьажа йогӀу ма а тухий, فيصعدون بها, и стигала хьаладуьгу цара и са тӀаккха. فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذه الروح الطيبة؟ Малайкаш ду, инзаре дукха стигланашкахь, оцу малайкашца цхьана а тобанах и са тӀех ма ца доккху хьуна, оцу малайкаша олуш бен. И хӀара цӀена са хьенан са ду те, хӀара хьаладуьгуш долу, хӀара цӀена са хьенан са ду те бохуш, цара хетта хьуна боху. ТӀаккха царна дуьхьал уьш хьаладуьгуш долу малайкаш олу оцу малайкашка, дуьнен чохь цуьнан уггар дукха езаш хила йолуш йолу цӀераш санна, хьенехан кӀант хьенех ву хӀара бохуш, цӀераш йохуш, иштта, حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا, дуьненан стигала хьалакхаччалца иштта хьаладоьлху уьш боху. ВорхӀ стигала ю, хӀора стигала малайкаша Ӏалашъеш ю. Дуьненан стигала, вайн уггар хьалхара стигала ю иза тӀаккха. Эциге кхаьччу хенахь а, тӀаккха цара, оцу малайкаша шайна и стигала схьаелла олу, и стигала схьайоьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазаш тӀедахка стигала хьалавуьгучу хенахь дагадогӀий шуна вай дуьйцуш, Жабраил-малико стигала хьаелла алара, хӀора стигала тӀе массаза кхочу. Хьо мила ду алара, Жабраил ду алара, хьоьца верг мила ву алара, шеца верг Мухьаммад ву алара, и вало дахийтина ду хьан алара, и вало дахийтина ду ша, тӀаккха хьаеллара бохуш. ХӀора стигала иштта хьайоьллуш, Дала Ӏалашйина ю и стигалш, ларъеш ю уьш. Иштта хӀокхахь ду-кх и стигала, дуьненан стигала хьалакхаьчча, эццахь хьаелла олу, и стигалш хьайоьллу-кх. ТӀаккха эцу стигланашка и хьаладаьккхинчул тӀаьхьа цара и са хьаладуьгучу хенахь, эцу стигланашкахь мел долуш долу малайкаташ Делера гечдар доьху эцу цӀеначу синна. ХӀун аьлла хета шуна, АллахӀан дика лайш, уггар цӀена лайш вайх муьлхха хьаваьккхичи, гӀалат доцу цхьа а вац, къа доцуш цхьа а вац. Уьш эзар, эзар, эзар шерашкахь Дала кхоьллина ду уьш, Далла Ӏибадат деш ду уьш шаьш кхоьллинчхьана дуьйна. Цкъа а къа латийна дац уьш, я цкъа а къа лато дагадеана доцуш, Делан чӀогӀа цӀена лайш ду уьш. Оцу дерриге малайкаша гечдар доьхуш ду-кх эцу синна, эцу стигалшка и хьаладуьгучу хенахь. Муха хета шуна тӀаккха Дала оццул малайкашна шен гечдар доьхуш хила долуш долу син гечдийр дац аьлла хета шуна? Иштта хӀора стигала хьа а йоллуьйтуш, ворхӀалгӀа стигала хьалакхаччалц хьаладуьгур ду и са. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдина, къинхетам бина, юха цуьнан са декъала хилла болчеран тобане, эцу тобане дӀа а тоьхна, юха лаьтта тӀе дӀадига эр ду и са. ХӀунда аьлча и адам ша кхоьллина эцу лаьттах, юха эцу лаьттанга дерзор ду ша иза, юха эцу лаьттара юха дендийр долуш ду ша иза аьлла, и са декъала хилла ворхӀалгӀа стигалара юха охьадалор ду и са. فتعاد روحه في جسده. Мел гена дахана хир ду, мел гена дика хир ду и са. Тахана вай хьекъалш тӀе а ца кхуьуш, тамашийна бохь бу иза. Оццул и стигланашка хьала а диг, и дерриге малайкаш шен гечдар доьхуш хьала а диг, Дала къобал дина юха охьадала дойтуш ду и са тӀаккха. Мича хьадалор ду иза тӀаккха? Дуьнен чохь чалх ма ю дӀайоьллина. ХӀинца дӀайоьллина ю и чалх. ХӀинца дӀайоьллина ю и чалх, хӀара хьаладиг ду. ХӀара охьа а далийна, فتعاد روحه في جسده, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И са юханехьа Дала а дина догӀу каш чохь, эцу лахьти чу дӀадоьллина хила долуш долу цуьнан дегӀ, цуьнан чалх чу далор ду шуна. Цу чу схьадалор ду иза. И чу схьа а далийна, فيأتيه ملكان, шиъ малик тӀедогӀур ду-кх цунна. Дера бу иза боккха-боккха. Цхьа шеко йоцуш ван хӀоранна гур болуш боху иза. فيجلسانه, охьахаар ву иза, аьлла цара. Делахь тахана охьа ойла йича, вай хьекъал тӀекхуьуш хӀума дац иза, амма вай теша дезарг хӀун ду хьуна аьлча, и са иштта схьадала дара, тӀаккха и шен эсе вар, и шен эсе веанчу хенахь а, цуьнан шиъ малик да деана, цара цуьнга хеттарш дара. فيقولان له, тӀаккха оцу шина малико эр ду цуьнга, хоттур ду цуьнга: من ربك, хьан Дела мила ву, аьлла. فيقول, хӀокхо эр ду тӀаккха, ворхӀалгӀачу стигалшка хьала а дигна, Дала шен къинхетам бина охьадаийтина са ду хӀара. الريح الطيبة, цӀена са ду хӀара. Баккъала ийман диллина волуш волу стаг ву хӀара, цундела эттӀе гӀерта дезаш ду вай. Вай хӀумаш Ӏадда а дитина. Вай хӀумаш Ӏадда а дитина, эттӀе гӀерта дезаш ду вай. ХӀокхарах вайш хилархьама. ХӀо тобанах вай хилархьама. ТӀаккха цо эр ду-кх: ربي الله, сан Дела АллахӀ ву-кх. Сан Дела ша цхьаъ хила волуш волу АллахӀ ву-кх, эр ду цо. فيقولان له, тӀаккха ши малико шолгӀа хаттар дийр ду: ما دينك, хьан дин муьлхарг ду, аьлла. ХӀун дин тӀехь вара хьо? ХӀун дин лелош вара хьо? فيقول, кхо эр ду: ديني الإسلام, шен дин ислам дара-кх. Бусалба дин тӀехь вара-кх ша. И ду-кх шен дин, эр ду цо. فيقولان له, тӀаккха юха хоттур ду кхоалгӀа хаттар: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم, шуьга ваийтина хила волуш волу и пайхамар, цунах лаьцна хӀун олу ахь, аьлла. ТӀаккха кхо эр ду: هو رسول الله, АллахӀ Дала ваийтина, АллахӀан элча вара-кх иза. Вайн элча, صلى الله عليه وسلم. فيقولان له, тӀаккха цара эр ду тӀаккха: وما علمك, хьайн дин хӀун ду, хьайн Дела мила ву, хьайн пайхамар мила ву, хьоьга хаийтинарг хӀун дара, мичара хиънера хьуна аьлча, хӀокхо эр ду-кх: قرأت كتاب الله, АллахӀ доссина хила долуш долу и Къуръан дийшира ас. فآمنت به وصدقته, цул тӀаьхьа ша иштта элча бакъвеш, ийман дуьллуш, и бохбира ша, эр ду-кх цо. فينادي مناد في السماء, стигалара тӀаккха аз догӀур ду, кхайкхам богӀур бу, أن صدق عبدي аьлла, Делера аз догӀур ду хьуна, Делера мохь тухур бу, Делера шен лай бакълийна шуна аьлла. Бакълий шен лай. فأفرشوه من الجنة, ялсаманен меттанашех цхьа мотт бе цунна оцу каш чохь. وألبسوه من الجنة, ялсаманен духарх духар дохьа цунна. وافتحوا له بابا إلى الجنة, цуьнан хин йолуш йолу ялсамани кхолла а кхоьллина лаьтташ ма ю и ялсамани тӀаккха. Оцу ялсамане, шен ялсамане гуш, цуьнан гур йолчу кепара цуьнан цхьа неӀ е аьлла. Оцу каш чуьра дӀа шен ялсамане гур йолуш. Иштта Делера хаам богӀур бу боху. فيأتيه من روحها وطيبها, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу ялсаманенна цу чуьра цуьнан хаза хьажа йогӀур ю хьуна, цу чуьра хаза нур догӀур ду цуьнан, ويفسح له في قبره مد بصره, оцу готта, оцу лахьти чу виллина хила волуш волу иза, АллахӀ Дала и лахьта шордийр ма ду цуьнан, цуьнан бӀаьрго лоцучунца оццул шордийр ду цара Дала иза. Гаттонгахь хир вац иза. ПӀенданаш чу таӀийна хир вац иза. БӀаьрго ма лоццу Дала шордийр ду цуьнан каш. ويأتيه رجل حسن الوجه. Цул тӀаьхьа шен ялсамане хьажа а кхеташ, я ялсамане чу нуьрашка нур кхеташ, хьайиллина шен цхьа кор, цхьа неӀ долуш. Дала стигланашкахь мел долуш долу малайка шен гечдар дехийтина. ТӀаккха шен каш чу хьавалийна ву хӀара, ялсаманен духарш а доьхна хӀокхунна, ялсаманен чуьра хаза хьажа йогӀумаш доьхна хӀокхунна, ялсаманен меттанашех мотт биллина хӀокхунна кӀел. Эццул тӀаккха Дала цунна бина лерам. Эцу тӀе тӀаккха цхьа стаг вогӀур ву-кх цунна. حسن الوجه, чӀогӀа хаза юьхь йолуш, чӀогӀа безамехь стаг вогӀур ву цунна тӀе. حسن الثياب, чӀогӀа хаза духарш хир ду цунна тӀехь. طيب الريح, чӀогӀа хаза хьажа йогӀуш хир ву иза. Цо эр ду тӀаккха: أبشر بالذي يسرك. هذا يومك الذي كنت توعد, кхаъ бу хьуна, хьо воккхавуьй волуш болу кхаъ бу-кх хьуна хӀинца аьлла. Ахь къахьегчи, хьуна хин ду баьхнарг хьан гина хьуна, хьан делина хьуна Дала. ПаргӀато йина хьуна Дала хӀокху каш чохь. Ӏазапах ларвина хьо, ялсаманен хьожа а кхеташ, ялсаманен чу нуьрах кхеташ, Дала хьуна каш Ӏазабах ларвина хьо, аьлла, кхаъ бу хьуна эр ду цуьнга. ТӀаккха хӀокхо эр ду: من أنت, хьо мила ву? فوجهك الوجه يجيء بالخير, цхьана кхаанца, цхьана дикачу балхаца вогӀучун юьхь ю хьан. Кхаъ бохьуш вогӀучун юьхь ю хьан, куц ду хьан. Хьо мила ву аьлчи, вай лайша, хӀун эр ду цо? أنا عملك الصالح, хьан дика Ӏамал ю ша. Ахь дуьнен чохь йина хила йолуш йолу, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа ахь йина хила йолуш йолу, хаза хила йолуш йолу Ӏамал ю ша. Хьан хаза хин долуш долу Ӏибадат ду ша. Ахь кхаьбна марханаш ду ша. Ахь даьхна сагӀанаш ду ша. Ахь дина хила долуш долу сужудаш ду ша. Ахь деш хила долуш долу Къуръан ду ша. Ахь хьехийна хила волуш волу Дела хьехор зикар ду ша. Ахь дина долу Ӏибадат ду-кх ша. Эр ду боху цара. Цо. كنت والله, хьовсалаш, цо и муха хьасто тӀаккха хӀара велларг? كنت والله, вай Дела вара, эр ду цо, хьо ва ма вара хьуна, хьо дуьнен чохь воллучу хенахь, سريعا في طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хиларехь сихо еш вара хьо. АллахӀ резо гӀерташ эттехь къахьоьгуш вара хьо. АллахӀ резо хӀума хьайна даьллачу хенахь хьалхе йоккхуш вара хьо. Сихо еш вара хьо. Каде вара хьо Делан резонна тӀехь, Далла Ӏибадат дарна тӀехь, дика белхаш барна тӀехь, хаза белхаш барна тӀехь. سريعا في طاعة الله, хьан цо хьаставар иза. Ва ма вара хьо дуьнен чохь воллучу хенахь, Далла Ӏибадат дарна тӀехь. ТӀехкъаьлла ма вара хьо, семи ма вара хьо, хьалхе йоккхуш ма вара хьо. Дела резо хилча къахьоьгуш ма вара хьо. بطيئا عن المعصية. Хьа, цхьаъ а Ӏибадат дарехь тӀехъаьлла вара хьо, сихо еш вара хьо аьлла хьастий цхьа агӀо. ШолгӀа агӀо цо цуьнан аьлларг хьала, بطيئا عن المعصية. Ӏеса хилар, эттехь каде вацара хьо. Ӏесалле сиха вужуш вацара, гӀалат даьлла хир ду дера, кхораннгери. ГӀалат-м дер ду, делахь а, къадарехь а сихо еш вацара хьо, и къадар дезаш вацара хьо, и Ӏеса лелар дезаш вацара хьо. بطيئا عن المعصية вара хьо. فجزاك الله خيرا. ХӀинца АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна, эр ду боху цо. ХӀинца Дала диканца бекхам бойла хьуна. Цундела хӀокхахь цо цуьнан хьадалийна хила долуш долу шиъ куц. Дика Ӏамалшка сихо еш вара хьо. Ӏесалле цхьа а безам болуш вацара, хьайгара ца хууш даьлла хила долуш долу гӀалат доцург а, Ӏесалла езаш вацара хьо, Ӏесаллина генахь вара хьо аьлла, хьастийна цо иза. Иштта и Ӏамал, Ӏибадат цуьнан хазачу суьртахь долуша, цунна тӀе а догӀур ду хьуна. ТӀаккха цо цуьнан самукъа а доккхуша, къематде даллалц, и барзах дахар чекхдаллалца цуьнан царна хир долуш ду иза. Гой шуна, бусалба вежарий, أنا عملك الصالح, хьан дика Ӏамал яра ша. ХӀун Ӏамал ю и дика Ӏамал вай ма хьахдар? Цуьнан ламаз ду иза, цуьнан марха ду иза, цуьнан шен деца, ненаца дика хилар ду иза, цуьнан сагӀанаш далар ду иза, Делах кхерарехь и велхар ду хьуна, цо дина хила долуш долу, Делан дуьхьа дина хила долуш долу хьаьж-Ӏумра ду хьуна, цо деш хила долуш долу Къуръанаш ду хьуна, цуьнан Дела везар, Дела хьехавар ду хьуна, цуьнан боданашкахь хьан Далла Ӏибадат деш, цо тахӀажжуд ламазаш дар ду хьуна. Иштта дийнахь цо марханаш кхабар ду хьуна, эцу АллахӀ Делах кхоьруш и бӀаьрг цо белхабар ду хьуна. Цо дуьнен чохь Ӏилма лехар ду хьуна, цо дуьнен чохь нах Делан дине кхайкхар ду хьуна, цо дуьнен чохь Делан дин айба гӀерташ, къахьегар, гӀазоташ дар ду хьуна. فإذا رأى العبد المؤمن هذا الوجه الصبوح يبشره. ТӀаккха иштта шен кхаъ боккхуша, иштта хазачу юьхьца, юьхь хаза куц-кеп долуша, хаза хьажа йогӀуш волуша, эцу стага шена иштта кхаъ баьккхичи, эццехь даса хьожур ву иза аьлла, эццехь даса хьожур ву иза, эцу лахьти чохь ма ву иза. Даса хьаьжчу хенахь а цуьнан карор ду хьуна шен каша, бӀаьрго ма-лоццу оццула шорделла карор ду цуьнан, эццехь гучудер ду цуьнан шен и каша доккха Дала паргӀатдина хилар. Цу чохь тӀаккха цуьнан билгалдер ду а, эцу ялсаманен чуьра кӀадинашех шена кӀел тесна хила долуш долу кӀеда кӀадинаш гучудер ду цуьнан. Эццехь тӀаккха шена тӀе хьожур ву, шена тӀе хьаьжчу хенахь, шена тӀехь ялсаманен чу бедарш гур ю цуьнан боху. Юха догӀу цхьана коре дӀахьажадур ву иза, эццехь дӀахьаьжчу хенахь, шена хин йолуш йолу ялсамане гур ю цуьнан. ТӀаккха и ялсамане гича, и ша дерриге гича, хӀара хаза хьажа йогӀуш, хӀара хаза кхаъне хила волуш ву, хӀара Ӏамал Ӏибадат ду ша аьлла, хӀокхунна Ӏибадат хьадена улле вахе, хьуна царний накъост хилча, дӀаса а хьаьжна, шен каш хӀо бӀаьрго ма лоцуш вара делла а хилча. Ма боккха болх бан бу иза тӀаккха. И меттехь мах беттар бу боху цо: «رب أقم الساعة، رب أقم الساعة», ай сан Дела, и къематде дӀахӀоттадахьара ахь. Ай сан Дела, и къематде тӀе а кхача, и хӀотта а дай, чекхдаккхахьара ахь. «حتى أرجع إلى أهلي ومالي», тӀаккха шен ялсаманенга, эцу чохь долуш долу ниӀматашка дӀагӀур вара ша, эцу чу гӀур вара ша, къематде хӀоттадехьа бохуша, юха Деле мах беттар бу боху цо. Декъала хила долуш долу са ду иза. ЦӀена са ду иза. Дуьнен чохь хьарам долчух ларделла хила долуш долу са ду иза. Дела реза воцучу къиношех ларделла хила долуш долу са ду иза. Маттаци, бӀаьргаци, шен массо а дегӀан меженашци Дала хьарам дина хила долуш долу Ӏадда а дитина, шен дерриге шен сици, шен дегӀаци АллахӀ Дела реза вахарчу къахьегна хила долуш долу са ду иза. Хьакъ ма-дду АллахӀ Дела цхьаъ вина хила долуш долу са ду иза. Куфраллех, ширкаллех ларделла хила долуш долу са ду иза. Цундела тахана хӀокху юкъа муха нислур варий те со, суна валла сан, хьан ницкъ кхочур барий те сан аьлчи, вайна цхьа а хала доцуш атта болх бу кхара. Дала хӀун боху а хьаьжна, дино хӀун боху а хьаьжна, эцна царна хьайн дахар нисдина хьо дӀавахачхьанний, АллахӀ Дала тахана вай кхерахь а, кхана долчу вай деллачул тӀаьхьа, эц каш чу вай хьадехкинчул тӀаьхьа, валлахӀи, тахана вай къахьегахь вайн гун дерг ма ду хӀара. Дала вайх бен болуш болу къинхетам ма бу хӀара, «أقم الساعة» бохуш, маьхьарий беттар ма бу вай. Къематде хӀоттадехьа, я АллахӀ Дела, бохуш. Цундела къахьега деза, Дела реза воцу хила долуш долу белхаш Ӏаддита деза, олуш дерг хуьлийла иза, лелош дерг хуьлийла иза, массо а хӀуманций Ӏадда а дитина, шен Дела реза вахарч къахьега деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу цӀеначу синошех дойла вай синош, хьай бусалба вежарий. Тахана бан безий те вай, вай догӀмаш тӀехь болх аьлчи, хаза нехан санна, муьлхха а вайха, хӀо юкъа нисвала къахьега дезаш ву шуна. ЧӀогӀа къахьега дезаш, вай синош цӀандан дезаш ду шуна вай. Тахана со-м цӀена вара, олий, дӀаволало вайх муьлхха а, цӀена-м цхьа а вацара вайх. Делахь а, мелла а ма дӀаяккха хьажа везаш ву кхора ву. Вай маттаца летош долу къинош, иштта вара иза, дӀа, кхин дӀа, кхин дӀа, бохуш вай нахана тӀехь юьйцуш хила йолуш йолу хӀуманаш, и деа, и цхьа къа тоьуш ду шуна вай, хӀо тобанна юкъа ца даха. Деа, и цхьа гӀийбат тоьуш ду шуна вайна, хӀо сина юкъа вай ца нисдала. Цундела хӀара бахьана долуш дукха нах жоьжахатен чу гӀур бу аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара бахьана долуш, хӀара бахьана долуш, хӀара сацош вай а дац. Цундела уггар хьайн дегӀа тӀехь Дела реза ван гӀерташ хьайн дегӀ нисдечу хенахь ахь уггар чӀогӀа къахьегнарг хӀун ду аьлчи, дукха Ӏеламчу нах, дукха Делан гергарчу нах баьхнарг хӀун ду хаьий шуна? Уггар хала мотт цацбар дара шена аьлла-кх. И мотт иштта атта цацлуш бац иза. Цуьнан рычагаш иблис карахь ю. И цуьнгара хьаяккха езаш ю иштта. ХӀета иблисо шена луъург дуьйцуьйту, шена хеттарг дуьйцуьйту, доцург дуьйцуьйту, харцо а юьйцуьйту, пуьтуш а боттуьйту, сий тӀе а кхуьйдуьйту. Цо ца дойтуш хӀума да дац. Ахьа и дӀахецначул тӀаьхьа цо хьо хӀаллаквийр ву хьо. И дӀадаьллачул тӀаьхьа вайгахь йолуш йолу проблема бӀаьрг бу. БӀаьрг лардеш дац вай. Хьарам долуш долчу хьежар совцуш дац вай. Дела, хьуна хьажа хьарам ма ду аьлла, цкъа гинехь бӀаьрг дӀахьовзош дац вай. Кхин дагардеш дуккха а ду вай хӀумаш. Цундела къахьега деза шен хьал нисдан гӀерташ, мелла а къахьега деза. И хьадис тӀаккха кхин а охьа ду. ТӀаккха керста нах бу леш. Хаза нехан санна адамашна зуламаш дина хила болуш бу, боьха нах бу. Церан хьал муха хир ду те? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин охьа дуьйцу тӀаккха. وإن العبد الكافر, ткъа и керста стаг, أو الفاسق, я фесикъ, я Ӏеса, Далла Ӏеса ваьлла хила волуш волу стаг, إذا كان في انقطاع من الدنيا, وإقبال من الآخرة, дуьненна букъ тоьхна, эхартана и дехьа волучу хенахь, эхартана и тӀевирзинчу хенахь, дӀакхелха замангахь, бохург ду иза. نزل إليه من السماء ملائكة, стигалара цунна тӀедуьссур ду хьуна цхьа малаикаташ, سود الوجوه, яххьаш чӀогӀа ирча йолуш, Ӏаьржа йолуш, ирча куьцехь малаикаш тӀедогӀур ду цунна. Догахь декъала хила волчун догӀун долуш долу синош муха дийцира вай? Шайн яххьаш малх санна нуьре йолуш, къегина долуш, хаза малаикаш тӀедогӀур ду элира. ХӀоккхахь, оцу стеге хьаьжна, хӀокхуьнан боьхалле хьаьжна, куьцехь догӀур ду кхин малаикаш. Яххьаш ирча йолуш, кӀарула Ӏаьржа басахь долуш, معهم المسوخ, мусух олуш хила долуш долу цхьа кӀадинаш хир ду цаьргахь. Декъала хила волчунна ялсаманен чу деана кӀадинаш дара, цуьнан хьарчо деана марчо дара ялсаманен чуьра. ХӀокхунна жоьжахатен чуьра хьадеана цхьа кӀади хир ду, мусух олуш хила долуш долу. И муха ду хьуна аьлча, тӀедоьхчи, могуш волу стагана гирз долуш, тӀамдар йолуш, къийзош, кегий къохцалгаш тӀехь долуш, цхьа гӀочу хӀуманах дина кӀади ду иза. И кӀади а дохьуш, хьадогӀур ду уьш. Вукхахьа санна, эцна бӀаьрго лоцучу барамехь иштта дехьо совцур ду уьш боху. И деана хила долуш долу кӀади, и муха кӀади ду вайна цхьа дийцира, эцнах тоьхна, цхьа боьха хьажа йогӀуш хӀума хир ю, жоьжахатен чуьра хьаеана цхьа хьажанах цхьа хьажа хир ю цунах. ХӀо дуьнен чохь и хьажа цхьанхьа охьайилличи, хӀо дуьнен чохь долуш долу массо а дийна йолчу, мел йолчу хӀуманна дахар хӀаллакдийр дара цо аьлла, оццул ирча хьажа ю иза аьлла. Адамо чохь са долчу цхьана а хӀуманна ловр яцара иза аьлла. Иштта, эцу чу Ӏиттина, иштта цхьанхьа, цхьаболу Ӏеламнаха боху, иштта эцу цхьана боьха хӀуманна чу Ӏиттина, цунах бехдина хир ду и кӀадинаш аьлла. Муха делахь а, и ирча кӀади ду-кх иза. И хӀунда дохьуш ду? ХӀокхунна хьарчо дохьуш ду, хӀокхунна цунна марчо дан дохьуш ду. ثم يجيء ملك الموت. Цул тӀаьхьа малакул-мовт хьадогӀу тӀаккха, кхо ши йистхадевлла лаьтташ ду. حتى يجلس عند رأسه, цуьнан коьрта тӀе охьахуур ду иза. Цо эр ду цуьнга тӀаккха, эцу малакул-мовто цуьнан коьрта тӀе охьа а хиъна, цуьнан са хьаоьцучу хенахь: «يا أيتها النفس الخبيثة», хӀай боьха са аьлла. ХӀай боьха са, «اخرجي إلى سخط الله، سخط من الله وغضب», Делан оьгӀаздоне, Делан оьгӀаздоне схьадала хӀинца, хӀай боьха са, эр ду боху. ХӀинца схьадоккху ша хьо, Делан оьгӀаздоне схьадоккхур ду ша хьо аьлла. Юьххьехь дуьйна и дакъаза ваьлла хилар гучудоккхуш, Дела цунна оьгӀаз вахана хилар гучудоккхуш, Дела цунна реза хила ца хилар гучудоккхуш, и эр ду цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан дерриге а дегӀах дӀасадаьржина хила долуш долу и са, массо а агӀор лазош схьадоккхур ду цо цуьнан и са. Цо и схьадоккхур ду хьуна аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа масал далийна. Дийна йолуш йолчу хӀуманна ахь цӀе дина хила долуш долу урс цӀе дина ахь, масалан, урс хьалацийча тӀе шу. И урс цӀе дина ахь тӀе а хӀоьттичи, цо шен царна юкъахь жимма и тӀаьхьа дита а дитина, хьа а озийча, шен царна бух жужиг бух доккху цо, чкъор бух доккху цо. Эцу кеппара цуьнан дерриге дегӀа тӀера а, хӀинца цӀечко ша тӀе а хӀоьттина дилхана тӀера а, дилха хьан муха доккхур дара? Эцу кеппара цуьнан дерриге дегӀа тӀера са хьаозор ду цо боху. Аллаху акбар! Ма боккха боху бу иза. Эцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шен оьгӀазнонах. Иштта озийна схьадоккхур ду цо, мел чӀогӀа лазош доккхуш ду цо иза. Кхин чӀогӀа лазо йиш йоцуш, оццул чӀогӀа лазош схьадоккхур ду цо, шогаллица схьадоккхур ду цо цуьнан. فيلعنه كل ملك بين السماء والأرض. И дуьненан стигала цул лахахь долуш долу, цул охьа долуш долу малайкаташа, лаьттахь лелаш долу массо а малайкаташа неӀалт кхайкхор ду цунна. АллахӀан неӀалт хуьлийла хьуна аьлла. Боьха са, АллахӀан неӀалт хуьлийла хьуна бохуш, и дерриге лахахь долуш долу дерриге малайкаташа неӀалт кхайкхор ду цунна. Иштта цул тӀаьхьа стигланашкахь долуш долу малайкаташа неӀалт кхайкхор ду цунна. Цул тӀаьхьа са хьаоьцур ду цо, шен карахь ца дуьтуш, сихонца а, эца вукхара важа малайкаш тӀе а даьхкина, цо са хьаэцчул тӀаьхьа и са, эца вай дийцина хила долуш долу, эца жоьжахатен чу деана хила долуш долу, и къохцалгехь, и гирш долуш, и боьха хьажа йогӀуш хила долуш долу, и кӀади хьарчор ду цара цунна, юха И хьалдуьгур ду хьуна цкъа шелла боьха ца хилла йогӀуш йолчу хьожанца, боьхачу хьожанца хьалдуьгур ду иза. Латтехьа цкъа хилла а йоцуш хилла йолуш йолу боьха хьожа яра иза боху. Хьалдовлуш, тӀаккха и стигала хьалдуьгуш, цхьана а малайкачийн тобанашна тӀехдер ма дац хьуна, и са эцна доьдуш долу малайкаша, оцу малайкаша аьлла бен: «ما هذه الروح الخبيثة», хӀара боьха са хӀун хьенан са ду те? ХӀара боьха са хьенан са ду те бохуш а, ма боьха хьожа йогӀуш, ма боьха са ду кхара бохуш а, цара хоьттур ма ду хьуна, царна вукхара жоп лур ма ду хьуна, хьенех кӀант, хьенех бохуш хилла волуш волниг, цуьнан боьха са ду хӀара бохуш а, дуьнен чохь цуьнан уггар ца езна хилла йолуш йолу, уггар цуьнан ирча цӀераш йогӀуш а, иштта хьалдуьгур ду иза. Дуьненан стигала хьалакхаччалц. Дуьненан стигала хьалакхаьччу хенахь, стигала хьаелла эр ду, «فلا يفتح له», и дуьненан стигала хьайоьллур ма яц цунна. Декъала хиллачунна, ворхӀалгӀа стигала кхаччалц хьала а дигна, Дала къинхетам бина охьадаийтинера иза, хӀокхуьнан дуьненан стигала неӀ хьайоьллур яц. Хьала а дуьгуьйтур дац иза. «لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط». Царна, тӀаккха элчано хӀара аят дийшина хьуна Къуръан чуьра, иштта долуш долчу боьхачу синошна а дуьненан стигалш хьайоьллур ма яц хьуна, я уьш ялсаманен чу а гӀур ма бац хьуна, маха бу-кх, эцу махана тай чу дуьллуш хила долуш долу, эцу Ӏуьрга эмкал дехьа яллалца уьш ялсаманен чу гӀур ма бац хьуна. Ткъа эцу чу цкъа а эмкал ер яц. И бохург ду, цкъа а ялсаманен чу гӀур бац уьш, дуьненан стигалан неӀарш хьайоьллур яц царна. Иштта дакъаза дер долуш ду, иштта хила долуш долу са. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш хьехамехь и хьадис, АллахӀа вайн пурба лахь, чекхдоккхур ду вай. ТӀаккха хӀара боьха хила долуш долу са, хӀара хӀун са ду аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Делаца куфралла дина хила долуш долу, АллахӀ Делаца декъашхо вина хила долуш долу, ширк дина хила долуш долу са ду иза, кестнех синош ду уьш. Цул тӀаьхьа хӀокхахь хьахий элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фасикъ аьлла. АллахӀана муьтӀахь хилар Ӏадда а дитина, шена ма-тов дӀалелаш верг юкъавогӀур ву тӀаккха. Кхерам бу иза. Цундела тахана дуккхачу нахана гуттар а боккха кхерам бу, кхерам вайна а бу хӀара. Шен са цӀандан гӀерташ, шен ийман тадан гӀерташ, шен Делаца йолуш йолу юкъаметтиг таян гӀерташ, вай къахьегахь, дуьххьарлерчу дакъангахь хила долуш долу ирс ду вайга хьоьжуш лаьтташ. Амма вай вайн луъ-луъург дуьйцуш, вайн луъ-луъучуьнга хьежа а хьоьжуш, вайн луъ-луъург лелош, Делан дозанаш кхеташ дӀалелахь, хӀара шолгӀа агӀо бу-кх вайга хьоьжуш, бусалба вежарий. Эхартахь ши меттиг ма-хиллара, я ялсамани, я жоьжахати. Барзах дахарехь изза ши меттиг бу вайга хьоьжуш. ХӀара ниӀмат, я каш чохь долуш долу ниӀмат ду вайга хьоьжуш, я каш чохь долуш долу Ӏазаб ду вайга хьоьжуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ийманаш тадан тавфикъ лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду шена цӀена Ӏибадат динчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бакъдолуш ша цхьаъ винчарах дойла вай.